чохь хало хьегнарш, царна къематдийнахь халонаш АллахӀ Дала ша гойтур яц ма боху вайна. Хьовсийша, элчано бохург, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьовсийша, вайна хьалха ваьллачу имамо бохург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайчул дика имам мичахь ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Цуьнан гӀиллакхах цхьа гӀиллакх лаьцнарг ма гӀиллакхе хир ву-кх иза. Цуьнан ислам гӀиллакхах цхьа гӀиллакх хьалаьцнарг ма ялсамани ю цуьнан. Аса Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан некъа тӀехь дӀаваханарг ма галвер вац иза. АллахӀ Дала цуьнга бохуш хилчахь: «Я Мухьаммад, ша мел кхоьллина долу халкъаш некъаш чу доьлчахь, шена тӀедахкар некъаш цара лехчахь, хӀора неӀ йоьллуш уьш цара неӀарш йилличахь, я Мухьаммад, ша царна дуьхьал неӀ йоьллур ма яц шен къинхетамца, хьуна тӀаьхьа а хӀиттина уьш бахккалц». Бохург хӀун ду? Муьлхачу некъаш чу, муьлха неӀарш? Вай адамашна ду вайн неӀ ала деза, вайн некъ ала деза, вай кхетий. Вай адамаш кхетар дац куьг-ког вайна гуш долчу хӀуманца бен. Вай кхетар дац некъ, неӀ аьлча бен. ХӀун неӀ ю иза? Делан къинхетам лоьхуш ву-кх иза суннат чуьра а доцуш. Я Далла герга хуьлуш ву ша боху цо, элчанна тӀехь хӀоьттина а воцуш. АллахӀа ша къобалдийр дац боху. Хьуна тӀаьхьа а хӀиттина уьш бахккалц, я Мухьаммад, бохург хӀун ду, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу суннат чохь уьш мел боцу. Вай тахана хила дезачунна, лераме бусалба нах, оцу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и суннат лардеш. Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумарул Хаттаб, Ӏусман, Ӏали, царна гина йолу халонаш хаьий шуна, лераме бусалба нах? Царна и халонаш хӀумма а хеташ ца хилла шуна. Ӏумар Хаттаб маьждиг чохь ша хьехам беш волуш гӀар-гӀар кийраш, меца йолу кийрахь йолу чуьйраш гӀар-гӀир дан юьйлаелчу хенахь, шен куьг кхин совцане ца севцча, и кийра бекаш, тӀе куьг диллина, элира-кх цо ша-шега, хутӀба доьшучуьра саца а сецна Ӏумаро: «ХӀай шен кийра, хьайна ма лу-кх гӀар-гӀир дийр ду-кх ахь. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь цхьа бусалба стаг меца а волуш хьо юзарна-м ца кхоьру хьуна ша». Хьовсийша, Ӏумар боху: лаьтта букъа тӀехь цхьа бусалба стаг, ла илаха иллаллах бохуш волу цхьа стаг меца а волуш, оцу бусалба нехан бераш меца а долуш, хьо юзарна ша ца кхоьру хьуна. Шуна хетий тӀаккха Ӏумарца ша паччахьалла дечу заман чохь цкъа а гӀуза дала деа мийна аьлла хетий шуна? ХӀунда аьлча Ӏумарна хӀун хаьа? Малхбале, малхбузе кхаччалц дерриг латтанаш Дала карахь а делла, ах дуьне шега хьаделла долу Ӏумар, дӀо дуьненан йистехь меца стаг хир ву вац цунна ма ца хаьа. Цундела ша аьлла долу дош лардеш ша, Ӏумарул Хаттаб боху: «ХӀай шен кийра, хьайна ма лу-кх гӀар-гӀир дийр ду ахь, хӀокху бусалба нахах ла илаха иллаллах олунах цхьаъ меца а волуш, хьо юзарна-м ца кхоьру ша», аьлла. И Ӏумар ву-кх иза, Дела реза хила цунна. И Ӏумар ву-кх иза, Дела реза хила цунна, Делах кхерар чӀогӀа долуш, хӀокху дуьненан лаххара мах а дина. Лераме бусалба нах, вай кху чохь дерш, дерриг а бохург санна кегий нах ду вай. Вай мегаш хилахь, вайна тӀаьхьа богӀурш мегаш хир бу шуна. Вай доьхна хилахь, вайна тӀаьхьа богӀурш кхин иттуза боьхна хир бу шуна. Нагахь санна вай суннат ден дан гӀерташ, фарзаш кхочушдан гӀерташ хилахь, ницкъ ма-кхоччу дийнахь цхьаъ дина фарз ламаз маьждигаш чохь вай дахь, Ӏуьйра ламазашна вай маьждигаш хьаладуьйлалахь, хӀокху дуьнен чохь боккха толам хир бу шуна. ХӀара ислам дин байракхаш дӀатухур ю шуна Ватикан тӀехула. ХӀокху ислам дин байракхаш дӀатухур ю шуна Пентагон тӀехула. Ислам дин байракхаш дӀахӀуьттур ю шуна في أنحاء العالم, дерриге Ӏалам чохь. Нагахь санна вай хӀора а хӀокху ислам дин шен дегӀехь лардан хӀоттахь. Тахана вай ламазаш Ӏаддитахь, вай жамаӀат фарз ца дахь, вай суннаташ Ӏаддитахь, Тахана санна вай эшнаш хир ду шуна хӀокху дуьнен чохь. Вай тӀекхуьуш йолу тӀаьхье кхин а охьатаьӀна хир ю шуна. Лераме бусулба нах, вай тахана масале хилахь, вайна тӀаьхьа богӀуш кхин а масале хир бу шуна. Вайна тӀаьхьа йогӀуш йолу тӀаьхье вай кхиъехь, ислам дин чохь, валлахӀил-Ӏазим, вайл нийса, вайл чӀогӀа уммат хир дац шуна ислам дин. Ислам динал тоьлла хӀума хир дац шуна. Цхьана хан чохь тӀаьхьа шуна хаа хуур ду шуна. Нагахь санна шу хилахь, амма вай ца хилахь барт, вай ца хилахь низам. АллахӀ Дала ма-аллара: «Иннамал муъминуна ихва». Бусулба нах берг вежарий бу аьлла, вай дерг цхьа вежарий ца хилахь, вай хилахь хӀора тобанашший, тобанашший декъаделла. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, шайн-шайн тобанашший: «Куллун бима ладайхим фарихьун». ХӀора а шен тоба чӀогӀа ю бохуш, кхечарах вешаш воцуш, вай декъалахь, хӀокху дуьнен чу мел болу куффарш ма лаъара хир ду шуна вай хьал. Царна ма лаъара тахана санна. Амма нагахь санна вай хӀораммо шен сий лардахь уггар хьалха, хӀора а къонах хила хӀоттахь, хӀора а шен доьзал шен куьйга кӀелахь дерг лардан хӀоттахь, ислам дин богӀам хилла шен-шен дегӀехь вай дӀахӀоттахь, валлахӀил-Ӏазим, АллахӀ Дала ма-аллара, шена тӀаьхьа доккху бусулбачу нахана толам бала аьлла-кх Дала Къуръан чохь. АллахӀ Дала: «Саярисуха мин Ӏибадис салихьин». ТӀаьхьа ша дӀалур ду кхара латтанаш шен дика хир болчу лайшка аьлла шуна. АллахӀ Дела вац шуна хӀара шен доккха дуьне, Америке, керста нахе дӀа а делла Ӏийр волуш вац шуна АллахӀ Дела хӀокху дуьне. Америка таханлерчу дуьнен тӀехь шаьш делий бу моьттуш, массо а меттехь бусулба дин охьатаӀо гӀерташ, массо а меттехь бусулбачу нехан сий тӀекхийдаш, Багдаде чу бахана, дерриг бусулба нах оцуш, Фаллуджи чу баханчу хенахь цара аьлларг хаьий шуна, лераме бусулба нах? Мила ву шуна орцах вогӀур верг хӀинца Фаллудж? Мила ву шу тхох кӀелхьардохур дерг, тхан кеманашка, тхан ницкъах, дуьхьал баккха шайн ницкъ аьлча, бусулбачу нахана хьалхаваьллачу имамо аьлларг хаьий шуна цаьрга? Тхан дерриг герга ла илаха иллаллах ду-кх. АллахӀ ву-кх тхуна гӀо дийр дерг аьлла. АллахӀ Дала дийр ду шуна шена гӀо. АллахӀ Дала дийр ду шуна бусулбачу нахана гӀо. Дала ислам дин толор ду шуна хӀокху дуьненна тӀехь, валав карихал кафирун, керста нахана ца лаахь. Царна лаахь, ца лаахь. АллахӀ Дела вац шуна хӀара шен дуьнех боьхачу нахе дӀа а делла Ӏан гӀерташ. Америка тахана хьалаьцча, 30% церан божарий вовшийн тегарий тегаршца лелаш бу. 48% церан зударий, мел дукха ю иза, зударий зударшца лелаш бу. Стигал басахь нахе шен дуьне дӀа а делла Ӏан гӀерташ вац шуна АллахӀ. АллахӀ Дела вац шуна боьхачу нахе дуьне дӀа а делла Ӏан гӀерташ. АллахӀ Дела вац шуна хӀокху дуьнен тӀехь шайн да мила ву, нана мила ю, шайн дийцина насаб, тайпа а доцуш йолчу боьхачу хӀуманашкара дуьне дӀа а делла Ӏийр волуш. Саярисуха, оцу дуьненан тӀаьхьало йойтур ю ша, шен дика хир болчу лайшка боху шуна АллахӀ Дала. Саярисуха Дала бохуш хилчи, Ӏарбойн мотт Ӏамочарна а хуур ду, кху чохь дуккха мутаӀелимаш бу, саярисуха мудариъ фиълу ду, тӀейогӀучу хенахь аьлла. Элчан заманахь ца боху и Дала, тӀейогӀучу хенахь, муьлхха хан хир ю иза? ХӀун хан ю иза? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма йийцара, Ӏуьйра ламазашна маьждигаш дузучу хенахь ю-кх и зама. Мила ву шен даг чохь АллахӀ волуш, шена хьалха даьккхина Къуръан долуш, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена устаз волуш, цуьнан суннат чохь нисвелла а волуш, Аллаху акбар шен даг чу дӀаяздина а долуш, ла илаха иллаллах бохуш цуьнан ши бӀаьрг дӀахьоьжуш а болуш, цуьнан пхенаш чохь лелаш долу цӀий дог тоха массо ла илаха иллаллах бохуш детталуш а долуш, и тайпа болчу къонахошкара хьалха хӀара дуьне хьадаккха мила хир ву тӀаккха? Хир вац. Тахана и нах кӀезгаллийна, керста нахехь ду дуьне. Даим хир дуй, хир дац. Тахана дуккха а меттигашкахь хӀара тайпа бакъдерг дӀадуьйцуш ала ца лаьа нахана, Зулам дер ду, керста нах дер ду, валлахӀи. Вайна ца бах, царах тешаме дац. لا أمانة من هؤلاء. Царах цхьа а тешам бац. لا من الأمريكان ولا من الفرنسيين. Французаш балахь, Америка ялахь, Оьрсий балахь, муьлш балахь, цхьаннех царах тешам бац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «الكفر كله ملة واحدة». Керста нах берриге цхьа дин ду боху. Царах цхьаннех тешам бац. Цхьаннех цхьа а вац царах вайн тешам бен. احفظ الله يحفظك. АллахӀ ларве, Дала ларвийр ву хьо. إذا استعنت فاستعن بالله. Айхьа цхьаьнгара гӀо лехахь, АллахӀера лаха, Цо гӀо дийр ду хьуна. تكن أغنى الناس. Нахал хьал долуш хир ву хьо. Хьуна ма моттахь, лераме бусулба стаг. Хьо Ӏад Ӏийчахьара ислам дин, хьайга хӀума хоттур дац, кхечаьрга хоттур ду, со Ӏад вуьтур ву. Вац, валлахӀи! Латта лело бай хьо хууш вацахь а вуьтур вац. Ислам дин хьуна дуьйцуш миччахь цхьанхьа хезнехь. لا إله إلا الله дош хьо олуш валахь, АллахӀ Дала хьо вуьтур вац хьуна къематчу дийнахь. Хьуна хаза а ца хезнера, хьо хӀумма а вацара, хьо хьархо вара, хьо беш ахархо вара, хьо бежнаш лелош верг вара, хьо машенаш таеш верг вара, хьо дӀогахь верг вара, хьо физик вара, химик вара, хьо вара, вара бохуш. АллахӀан хьалха: «إنما المؤمنون إخوة», бусулба нах берриге вежарий бу. ХӀара ислам дин лардар хӀора бусулба стаг фарз ду. ХӀора бусулба стаг. Шен 15 шо тӀера дуьйна дӀа, оцу лахьти чу а виллина наха тӀе латта хьакха дӀабахана. И лардечуьра сецчу дийнахь хир дерг гуш ду-кх шуна. Тахана дерриг хир ду-кх. Таханчул кхин ирча хир ду-кх. العياذ بالله, Дала лардойла вай цунах. Хир бу шуна, валлахӀи, хӀара ислам дин хила ца лууш берш. Хир бу аьлча бу-кх. Мел дукха бу-кх уьш. Вай Ӏаш хӀусамашкахь, вай Ӏаш доьзалшкахь, вайн лулахь, вайн дехьа, вайн урамехь, вайн ярташкахь. Мел дукха бу-кх уьш. Вай дийцина девр доцуш, вай хӀоранна цхьаттам чохь а ислам дин бакъо ца езаш, и хила а ца лууш, иблис шайна чу доьссина. Масане стаг хир ву хаьий шуна, хӀара санна болу хьехаме ла а доьгӀна, и керста нахе дӀакхачо ваийтинарг. Хир ву шуна, валлахӀи Ӏазим. Хила а хилла шуна. Хир бу шуна. Амма, валлахӀи Ӏазим, احفظ الله يحفظك. АллахӀ ларве, Цо ларвийр ву хьо. АллахӀ хьо ларвинчул тӀаьхьа, Цуьнгара хьо ваккха мила ву? АллахӀ шен аскар тӀехеттачул тӀаьхьа, Цуьнан буйнара мила воккхур ву? Цхьаллиг цхьа паччахь, цхьаллиг цхьа хьолада, цхьаллиг цхьа нуьцкъ да, доьзалш дукха бара аьлла, хьал дукха дара аьлла, латтанаш дукха дара, герз дукха дара аьлла, витина йоху дуьнен чу цхьаъ ца витина, валлахӀи. كل من عليها فان. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь мел дерг хӀаллакьхир долуш ду шуна. Делахь а, ахь хьайн меттиг хьалаца кху ислам динехь. Хьо цхьаъ бен вацахь, хьо эзар бен вацахь. Ахь хьайн меттиг хьалаца, хьо хьайн меттигах жоп лур долуш ву. АллахӀан хьалха. Ахь деш дерг ша дерг цунна гуш ду хьуна. Цунах къайла цхьа а хӀума а дац хьуна. Оцу лекха хир волчу Дале вай доьху-кх, Цо Шен нийса хир болу новкъа тӀехь нисдойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала фитнах лардойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала керстаналли чу эгарх лардойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала хӀара ислам дин низам нисдешара дойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала хӀора шен дегӀехь ислам дин, шариӀат, суннат дендечара дойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, хӀара ислам дин ша хьалха ма-хиллара юха хьадогӀур ду шуна, цхьана геначу меттера, цхьана геначу къаьмнашкара, Ӏарбой боцчу кхечу нахехула, хӀара ислам дин хьалха ма-хиллара дӀахӀуттур ду шуна, оцу наха дӀахӀоттор ю шуна шариӀат бакъо лаьтта букъа тӀехь, цхьанне метта тӀехь ког биллал латта дуьсур дац шуна, ла илаха иллаллах олуш бен стаг, зуда хир дац шуна, ва тӀуба лил гӀураба, ма декъалалла ю оцу генарчарна, аьлла Элчано, оцу генарчарах Дала дойла вай хӀара ислам дин дендеш долу. Оцу лекха хир волчу Дала шен нийса хир болу новкъа тӀехь нисдойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала вешан далан гергахь АллахӀ бохуш ша цхьаъ вар тӀехь далар лойла вайн. Оцу лекха хир волчу Дала хӀотточу дийнахь оцу Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан бухахь, цуьнан байракх бухахь, цунна тӀаьхьа а хӀиттина оцу маьхьшар майдан Дала дойла вай. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.